В ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Kněz, buď z vámi. Любі братця, любі сестри, вітаємо вас на недільську Божу мшу тут до Хрещан Божого дому. Неділя – to je za nas jacahać kunc tydzienia. Nedźela je za nas tajne zaso dzień swojby. Doma sme zaso romadže z večertola. Mamy chwilę jeden za drugiego, a to je tak. A w cyrkwi so też zromadzimy jako swojba dzieci Bożych. To dla się mianujemy bracia a sestry. Ale też w najlepszych swojbach są słabi a ryszni człowieka, ja romadzie żywi. A to dla mamy przecież zase też przyczynu Boha a bliższego, bo wodać się prosić. Smil so nad nami knieże. Opokaż nam knieże swoją smilność. Woda ja spuść nam wszystkie nasze rychisze, moc nam miłostczywy Bożu, a dobyć nas juno do wiecznego żywienia. Knieże smil so. Chrystcze smil so. Knieże smil so. Boże, ty jaza švíri bych to jednoty. Daj, zabychmy lubowali, štož ty kazasz, a zatem żedzili, štož ty lubisz. Niech je nasza utroba wosrecz hoka tole sveta tam, gdzieś je wierna radość. Oto prosimy przez naszego knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Czytanie z Księgi Jezaja. Tak ryczy kniez. Ja przyndu, zobo zromadził wszystkie ludy a rycze.
Oni přijdu a vuladaja moju krasność. Skutkować budu na nich znamio. Niekotrych z nich, koci su wučeknuli, puštělu k cudzym ludam a na najbole zdalene přibrjoji k tym, kociž ještě nejsu ničo vo mni slyšeli a moju krasność nejsu widzieli. Oni budžeja mnie z ludami wozjewieć moju hordozność, krasność. A oni přivedu všetkých vašich bratrov ze všich ludov jako dar, knieze, na koniach, na vozach a nosidłach, na mulach a dromedárach na moju sviatu horu, reči kniez. Kajž, gdyż přinošuja izraelske dzieci ječny wopor k čistymaj rukomaj do domu knieza. Z nich wubieru se ja mieszników a lewitów, praji kniez. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z lista Hebrejam. Bracia a sotry, zabeliście namowu, które się wam jako synu naryci. Mój syno, nie zacpiewaj surowość knieza, a nie zwajdowaj gdzieście kwosta. Przetoż kniez kwosta to, które ślubuje, a szwika każdego syna, który ślubuje. Utrawajcie pod kwostanią, bo pokazuje się wam kaž synam, przetoż którego syna prawie na nie kwosta. Żadne kwostanie ci na pryni wokomik nie zweseli, skiery z ludzi. Božišok pak přinese tym, koci so przez nie poučeni przyjemne płody sprawności. Tuż pozbędzie mučne ruce a podkonene koleni, a runajcie ścieżki ze swoje nozy, żeby so kromiło nikt tu nie obsunął, ale skiery odkrył. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Alleluja. Tak ryczy kniez, ja sam pucz, prawda a żywienie, niech tu nie przyjdzie kwocyk iba przeze mnie. Kniez bądź z wami. Słowa światostwienia po Lukaszu. Duce do Jeruzalema uczywaszy Jezus od miasta k miestu, a niech tu se jo oprasza knieże, je mało tych, kiż budzieja umożeni. A oni odmówi, wojujcie o to, żebyście przez ludzkie rota przeszli. Przetoż praju wam, mnozy pospytaja przyjść, ale nie budzieja móc. Gdy zastupy hospoda zaurije durije, bude członka stać, albo durije kłapać prajo, knieże otwóri nam. Ale on wam odmówi, ja nie znaju was. A tedy budete ryczeć, sme z tobu tola jedli a pili, a uczył se nas na naszych puczach. On pak rekne, praju wam, zo nie wiem, odkalście, precz o tym nie. To bude płacz a krzypienie zubów, gdyż wuladacze Abrahama, Izaka, Jakuba, wszystkich profetów w Królestwie Bożym, siebie samych pak ustoczenych. Przyjdą od rania, a od wieczora, od północy, a od południa, a będzie w Królestwie Bożym kwasować. Ale są posledni, kiż będzie preni, a są preni, kiż będzie posledni. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Liebe sestre, liebe bracia, za indiarski czas przyjdzie przy dumym świadczeniu do realnie nowej kieży. W obdziwach, jak byszo twarene, a ugotowane, to wtedy nie by tak lahko, a praszach so młodego obsedzieria, jak je toleżo dokonał. A on odmówił jeszcze, Kniezkapłan, szo poczaj. Jenoś poczaj dowiesz myć, a wak niczo nie bieży. Ludzie to dla ryczachu w swoim czasu o tak mianowany witamin B. Dżęce to trochę inak. Dosahadysz masz do spinec. Poczaj panesu jenoś materialno razu, ale mamy też duchowne, a też człowieckie poczaj. Może ludzie hustajacy nie prają, ja mam szeczela, ale potom to rykam, mam beziehunku. O dobrych, a też o mniej dobrych poczach między Bogiem a człowiekiem ryczy Ewangelii. Stary Żydzi byli przeświadczeni, że mają oni jako uzwolony lud dobre poczaj Bohu. Oni byli się wiecznego zboża wieszci. Czują się jako ništo osobite. A to dla Jezusa praja, my jsme z tobą jedli a pili, a ty nas tola znajesz. Ale pola Jezusa żadne privilegie niczo nie płaca. Żydzi si myślachu, że są im tak rece niebieskie durje sam od sobą czynia.
Ale tak nie. A ci zastrożeni uczonicy so praszeja, budzija jenoż mało wumoženych? Jezus po praji nikak po dżęsniejszym zaczuciu automatycznie do niebies nie szyndziesz. On nie odmówi z liczbami, ale z pokojom wojujcie, zabyście przez te wózkie rota przeszli. A praktycznie to ryka, za swoje wieczne spomożenie doby człowiek te ništo inwestować, ništo nucnikać. Predario su parade tudla ludzi napominali ze zroznymi słowami, tak mianowane helskie prydowania, ki su so w naszych wosadach dzierżeli, te pochodzenca jeno smykota nie wybudzili. Ludzi motiwirować, no to mamy młodzieńca lepsze, albo inaczej sredki. A żeby so wieczne zbożo też małym dzieciom zawiestiło, buchu predy, zwiecza hiżo na dniu naroda dzieci ukczyny. Tu musisz w chrześcijanskich cyrkwienskich knigach co czytać. Samsny dzień, kaj się co dziecko narodziło, je popodę z Boga księcia. Niektóre drużyny ludzi bychu po tedeszym minieniu tak a tak pak z niebies uzamknieni. Tedy existowaše cyrkwi znata sada extra ecclesiam nulla salus. To ryka, wonka cyrkwie nie je żadne wieczne zbożo. Wiecie, 1700 AC, to niekie przed 300 latami, su mužejo korčmi w Nooslicach, jednoho Žida, kiž by tam popuču do Rakec na Wiki traktirowali. Dokiž on nechaše všim pivo udać. Ludzie si mysleli, že Židže to má peněz, to může nám nešto tak řec dać, a to tu nechaše. Oni mokotachu, donež jeden pan uvaše hängt ihn auf, a na to je se on nastrožil a čeknul skočmo do Jitka a dále do Rakec. Potom je vyzo skoržil. A jako čivovní skučiteljo, potom před tím kloštorským sudnictvom v stejach u Pančicach, praješe jeden, co zamluvil, mota se nismo ničo šite muslili, dokiž by on žid. Ha, Židža tak a tak do nebes nešindu, dokiž oni kneza Jezusa morili. To by się tedy takie przesvědčenie. Po takim Jezusowe słowo w łódzkich rotach widzimy dżęca jako pozytywne użadanie. Ten obraz łódzkich durjów możesz też za swoje żywienie używać. A potem to na przykład ryka, nie puść nic do twojej woły. Aber też, kaj schon nie jest, dobyś sortirować, co ci teje, albo co ci szkodzi. Dżęca masz w mediach tylko duchownych śmieciów, myl nimsy, kiż ludzi w obczyży, rozbudzi a manipuluje, że je lepiej mniej konsumować to. A dalsza myśliczka ukaże z Jezusowo słowo, czas je drohotny, dokiż wszędzie, a przypozdrze pan ryka. Przypozdrze za dobro skutk, albo za dobro słowo. Przypozdrze so wyjednać, albo powodać się prosić. A to mnie motywuje tom dobremu w żywieniu te przedjezbudać. Potem zawostaje śledy lubostrzy a miłostrzy, a potem młodzi praja, to sam się od dzieda, albo woki, nan albo maczery wuknął, albo odladał. To jest tak duchowne herbstwo,
kiż dobre płody niese, a potom musz mirnie ruczoladać na swoje żywienie. Abo może też od słaba a ryszne dobremu wiedzieć, dokiż wun może te na krzywych linkach runie pisać. Ruska stawizna to rejnie rysuje. Jeden paduch je zemrał, a nie księże niebieskim rotam, a pożada, żeby święty Piotr Jonut spuścił. Tu papraj za paduši, jo nie, żadne miestno. A tu padu praje, što ty si? A on Piotr praje, no ja sam tu preni apostol, święty Piotr. Ach, tun Piotr, kiż je Jezusa cikrucz zaprił. A to by Piotr trochu heimba. A tak on się Pawłowi, a praje się jemu, żeby tun ze z tym paduchom ryczał. A tun Paweł energicznie rekne, nie mamy jole żan rum za ludzi, ki są kranili. A što ty si w tym paduch soprasza? No ja to sam tun apoštol Paweł. Ach, tun Paweł, ki się prede jono Saulus rekał, a młodych chrześcijanów przestrzyjował, a do jaństwa tyknął. A ty si niekie paradisu. A to by wie za tym świętym Pawłowi jara fatalne. A tu już prosić staj Piotr a Paweł do sczenika Jana, żeby wun paducha przed durimi tak rec precz posłał. Dokiż święty Jan to nie chyba nic czynił. A ta scena se zase rozpytuje. Puść mnie do niebies. A święty Jan praje nie, rysznicy to niczo potać nie mają. To możecie wołać tak długo, kajście chcesz. A tu paduch reknie, no nie se da ty w twoim Ewangeliu pisał, kłapajcie, a wam so otworzy. A ja już 2 godziny jole stejo, a zaklepam. Jeli mi nie odczynisz, budu ja so na zimie ruczyć, a ludziom prać, że to docela wam nie jeszcze si ty twoim Ewangeliu pisał. A na to se święty Jan nastroży. A on paducha do niebie spuści. Facit, tutaj jest stawizny, je poprawom Jezusowe słowo. Su poslední, když bude ja první, a su první, když bude ja poslední. Amen. Dobry Boże, przeco zase nas wołasz do swojej zgromadności. Chcesz się z nami zetkać w słowie a sakramencie żywienia. A my tu te posłanie nie trzebamy, żebyśmy we wszednym żywieniu obstali.
Niedziela je weste ranica med zajszłym tydzieniem a nowym. Ladamy roczo na dokonane dzieło, na zetkania a podawki. Ladamy też dopredka a prosimy o Boże żonowanie za wszo, što się przedewzamy, o duchowne, dušine a cielne moce za nasze nadawki. Chryście, słysz nas. Bez przestacza a niesmienie so wojnsko koło Ukrainy dalej wierci. Prosimy za tutą krydowany lud, za všech, kiż Bóg iżo za zwoporom tutego żałosnego konflikta. Chryście, słysz nas. Nazima się bliži. Naše osady borzy zase świecza dzień poswięcenia Bożego domu. Prosimy za osadnych, kiż tworia żywy dom Boży, co bych w wierze nie kabali, a so modleniem a woporom si duchowny dorost uprosili. Chryście, słysz nas. Czas skoku bieži a jubilejne leto naše osady so na konc chwila. Znowa pytniemy, jak drotny je czas Boży dar. Prosimy za nas samych, so bychmy ją prawie używali, a rostli we wierze a lubości. Chryście, słysz nas. Prosimy za młodych a starszych, so bychu generacje so wzajemnie zrozumieli, se nie sobie respektowali, a pomali, a jeden za druga so modlili. Chryście, słysz nas. Smilny Boże, we Twoim Synu si nam pokazał, jak mamy między sobą obkadzić. Unie nas uczył siebie samych a swoich bliższych przywiązać, kajż oni są. Niech przez niego rośnie zrozumienie jeden za drugiego. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Modlitše se šice, by se moja vašlo spodoba Boža a moci moci.
Knieže Bože a zjeničkým oporom si nás ščinil svůj lud. Prosíme Tě, uděl nám ve svojej církvi dar jednoty a pokoja přes Krista našeho kněza. Kněz buď s vámi. Pospíme v utrobě. Děkujme za knězi našemu Bohu. V pravdě od nás pravne, zdobne a spomožne. Za sočistania všude děkujeme, kníže svatý Otce, všemocný, věčný Bože. Narodivši se, je Jezus padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, zmartwychwstanie na wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. To dla śpiewamy ci z angelami a słowami świętych piosenków, aby bez końca bezkają. Upravte sjate se ti kniše, aj ty si žobo šeje sjatosti. A tohle přikadzamy před tvoje obliczo, svědčo zjednočení s siebie cyrkwiu, preni dzień tydzienia, jako dzień, na którym się Chrystus martwych stanął. Šestního, katra se swojej prawicy powyższył, czy knieży pracimy. Posvěť tu ty naši dary z rosu svojho ducha. Zabyš ty nám bywoj čivo a krý tvojho syna, našeho kněza Jezu Krista, kýž je nám poručil tu ty potajemstva svědčit. Predať se on dobrovolně čerpení uda za on klip. Děkuvaše se, vámaše, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmijcie, a jedzcie šice gotowo. To je moje čiwo, któreż będzie za was podać. Tak też za on ojedzi kiluch, dziakowasze so zaso, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmijcie, a pijcie šice z nią. To je kiluch nowa wieczna zakonia. Moja krwi, kotraż będzie za was, a za wszystkich przelata. Kładowaniu rysiu, czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Spominają tu już świętego syna jego śmiercia złostaninie, przynosimy Ci chleb żywienia, kieluch wozbusznienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał, przed Tobą stać, a Ci służyć. A prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kot si używamy Chrystowe ciło a krwi, we Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkiw, Bożej ziemi rozbrojeną, a udospełnił w lubości. Gromadź z naszym bamżom Leom, naszym biskupom Heinrichom, a z naszym duchowstwem. Wspomnij też na tych, którzy się zateli jutry z wody, a z Ducha Świętego znowu narodzili, a którymś się szerychi wodał. Wspomnij też na naszych bratrów a nasze sestry, którzy się umreli w nadziei ze zrówastanu. Przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smiel so nad nami wszystkimi prosimy Cię, zboż nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boga Rodzicielku, Knieżną Marię, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, którzy so Ci ze wszystkich wieków spodobają. Zobyśmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa so Ci Boże wszechmocne wódcy, w jednocie Ducha Świętego chwała, cześć a hodost wieki na wieki. Modlmy so, kajże kniez nas uczył. Otče naš, ki si v nebesah, svet so Tvoje imeno, šiš Tvoje kraljestvo, stajn so Tvoja vola, kajž na nebi tak na zemi. Daj nam džens, vodaj nam naše vine, jako my tež vodavame svojim vinikam, a ne več na rozpitovanje, ale umož nas, knieže, Wotyszyho zwaho daj mile pokoj naszym dniam, smil so nad nam ja pomajnam. Zobychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wysci, oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Chrystus nam darí pokoja ujednania nas jaza do jednoty bratrov a sotrov, tuž jeho prosimy, neladaj na naše rychy, ale na víru svojej cyrkve daj po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živa králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajnie s vami. Sakramenciła krwi naszego knieza, Jezu Chrysta, daj nam wieczne żywienie. Knieże Jezu Chrystie, Synu żywo, woli Otca z Duchem Świętym, przez swoje zmartwychwstanie. Umoż mnie przez Leče jinjo Bože, katr zebira rychy sveta.
One si hore på der bare mere. Så det Strana 125, modlíme sa nitko po sviatym uprawieniu. Witaj, Jezu kemni, ova Otče temni, utrojene moje, odpočovač Tvoje. Nadzieję nie skutczy, nadzieję nie skutczy mnie, proszę mnie za daj mi bydlenie. Módlmy się.
Knieže Božo, daruj nam przez ten święty sakrament swoją smilność, a niechśmy przed Tobą tak żywi, że Ci lubimy przez Chrysta naszego Knieza. Niż po jedzenca 15 godzin w Zejcach ze cyrkwinskim korom a dujeremi w farskiej cyrkwi niż po nie będzie. Na niż po w Zejcach poswieci so pomnik za cioch ze Zejc pokażacych duchowych. Swiedziensku narycz zmieje rodziny Zejczan Pfarrer Benno Jakubasz. Różuc modlimy so w Kruščicach punželo do piatka 18:30, w Worklicach utro 19 a štvrť 17:30. Kemše w Worklicach štvrtk 18 hodin. Doma obstarania su piat do ponia. Časice, jedlice, kašece, kukowie. Prenowoprańska wučba je w kloštre Butoru napo cioch ta nimska skupina. Serbska škola zvučuje utro 17 hodin na fary. Osadna rada zetka so štvrtk večer 7 na fary. Čejnske zrečenje za przychodny miesiąc je piatk večer 19 hodin 5:40 na fary. Džakne kemše manželskiju rozvity a Tomasza Megla z Worklec składnostnie sliborno kwasa su sobotu w Worklecach. Przyjemy im Boże żonowanie. Zapłać Bóg prajmy za sczywace dary za kwitki i 100 euro. Zbierka przychodną niedzielę je za osadu. Starszyska zgromadzizna za starszych klosztorskich prenowoprańskich dzieci je sredu 10 septembra wieczór 7 na wikarii. Leca skończy so wulbna doba osadnego przedstawicielstwa. Wulbny termin za nowe przedstawicielstwo je 15-16 novembra. Do przedstawicielstwa wolimy 3 osoby. Wolic smycia osadnikoci są znamiennie 16 lat stari. Hacz to punżele 1. septembra obstaje możliwość kandydatów za wulby namietować. Kandidaci mieli zmniejsza 18 lat stary być, k tomu są przygotowane jałmożnie a cedelki. Jo w farskiej cyrkwi przy Marianskim otoku, a klosztorskie cyrkwi zade na blidzie. Cedelki z namiotami możecie pati do poštowa kaštika na faretiknič. Farski biro je od 25 do 29 augusta zaurene. Przychodny tydzień je w klosztrze na Kemszach 9 godzin katecheza za dzieci, hacz to drugoletnika. Spoczat je na Kemszach. Sakrament Świętomanżestwa chcete sobie zaudać, a prosite wiry w modlitwu a przypowiadataj so, chcemy razy Björn Berger z Gödlau a Julia Schneider z Panszyc-Kukowa katolska wirowanie sobotu w Kruščicach. 14 augusta zemry w starobie 82 lat Monika Welsowa, rodzina Weselic, Jasins, kowania requiem byście zajszło sredu, knieże daje wieczny odpoczynk. Ona odpoczuje pokoju. Młodostnicy przeproszeni na izbu do Dachauer. Dalsze informacje uczytacie w katolskim posole. Boże mszy, punżelu za niebo Mariu Kralowo, manżelska Jana Żywych, niebo ich swojbnych. Utro za niebo Jana Szymana z Kruščic. Sredu za Necu, czwartecznic, piatk wieczór za niebo Mariu Żurowo, manżelsko Mikołajsza ze Rożanta. Przychodną sobotu wieczór za niebo Bena Szkodu, manżelsko Mariu z Kruščic, jeszcze żywych, a niebo ich swojbo Szkodzić a Horzec. Przychodną niedzielu
Rańsze za neborodia číslu a živoch a nebo i svoj boheduškec a číslic Jasens a němský kemše napojenačích za nebo Brigitu Kubicovu ze Lejna. Přeju vám žanovanou nedělu. Kněz buď s vámi. Błażony was wszechmocny Bóg, Ojciec a Syn a Duch Święty. Żyjcie w pokoju.